tünelcilik konusunda ağırlıklı olarak çalışıyoruz. Tünel açma makinelerinin yedek parçalarını üretmekle başladık. Şu an onların revizyonlarını da yapıyoruz. Türkiye'deki ilk TBM üreticisi olmamızın yanında dünyadaki 8. TBM üreten ülke. Özellikle tünel açma makinelerinde 10.000'in üzerinde değişik parça var ve malzeme bilimi bunda çok önemli. Burada hepimizin tek bir amacı var. Bu ülkede tünel açma makinesini üretmek ve tüm dünyada da ülkemiz adına bu başarıyı göğsümüzü gere gere anlatabilmek. Tünel açma makinesi bildiğiniz gibi metrolarda kullanılıyor, atık su tünellerinde kullanılıyor, hidroelektrik santralleri tünellerinde, hızlı tren tünellerinde ve buna benzer birçok değişik tünelde kullanılıyor. Geçtiğimiz yıl ülkemizin ithal ettiği rakam 250 milyon euronun üzerinde. Tünel açma makineleriyle ilgili. Örneğin Boğazaltı geçişte kullanılan Avrasya Tüneli ve diğer yerlerde kullanılan makineler. Biz inşallah bu üretimi gerçekleştirdiğimizde ki revizyon yaparak bunu üretme anlamında çok önemli mesafe kat ettiğimizi düşünüyorum. Bunu ürettiğimizde ülkemize gelen ithalat anlamındaki bu ürünlerin ülkemizde üretilerek dış ticaret açığının kapanmasında önemli bir yol haritası çizeceğimizi düşünüyorum sektörel olarak. 21 ülkeye ihracat yapıyoruz. Çünkü TBM yedek parçalarını da ürettiğimiz için Çin'den Amerika'ya, Hindistan'dan Malezya'ya, Fransa'dan Azerbaycan'a kadar birçok ülke, Katar'a, Arabistan'a kadar birçok ülkede bizim ürünlerimizi kullanıyorlar. Kesici uç olarak, TBM'lerdeki aşındırıcılar olarak kullanılıyor. Umarız TBM üretimi olarak da bunu daha büyük noktalara taşırız. Mutlu bize ki bugün dünyanın 8. tünel delme makinesi üreten ülkesi haline geldik.